một tam bòn បាទពីក្មេងយើងឃ្វេគោដែរនៅស្រុកខ្ញុំមានតែគោប៉ុន្តែបើភូមិនៅខាងឆ្ងាយនោះនៅទឹកនៅជុំវិញបឹងហ្នឹងអាពេលលិចនៅក្នុងស្រុកហ្នឹងគេសបោក្របីដែរហ្នឹងតែស្រុកខ្ញុំអត់មានតែគោ គោច្រើនយ៉ាងក្របី បាទគោច្រើនជាងក្របី តិចមុំ បាទអរគុណច្រើនពូ Voilà, ici, comme je dis, il y a beaucoup de buffles. C'est tout les jaunes inondés. Les jaunes inondés, et le lac, et les tongs. Et là-bas, les gens qui pêchent. Troupeau de buffles. Et les gens qui pêchent là-bas. C'est bon, s'il vous plaît. J'ai l'impression que ça a juste été inondé récemment avec la pluie. Non. Ici, il y a toujours de l'eau.